Эргиэмсик Аян Никифоров вездеходтары оҥорор дьоҕус тэрилтэтэ үлэлээбитэ балтараа сыл буолла. Бу кэм устата уопсайа 107 анал техниканы оҥорон таһаарбыттар. Көлөлөрү ордук суола-ииһэ суох хоту улуустар олохтоохторо сакаастыыллар. Тэрилтэ үлэтин корреспондеммыт Роман Дмитриев билистэ. Бу курдук Мархаҕа эргиэмсик Айаан Никифоров гарааһыгар туохтан да иҥнэн турбат араас суолунан ииһинэн сылдьар кыахтаах биэс техника күн бүгүн оҥоһулла турар. Улуустартан киирэр сакаастары оҥорууга маастардар ымпыгар-чымпыгар тиийэ ылсаллар. Бу буоллаҕына 6 на 6 үс мастаалаах сайгаах көлөһөлөөх ороһдьабыт эмиэ специально хакаһанан сүүрбэ түөрт ат күүстээх V-образный мотордаах көлөһөтө барыта эрийэр үс мастаалаах буолар бу. Ресораҕа олоро сылдьар буолар балансирдаах. Айаан тэрилтэтэ үлэлээбитэ балтараа сыл буолбут. Бу кылгас кэм иһигэр барыта 107 вездеход оҥорон, Саха сирин араас муннуктарыгар тарҕаппыт. Көлөнү оҥорууга биир үксүн эргэ техникалартан ылыллыбыт чаастар туһаныллаллар. Ону тэҥэ туттуллубут Урал, кыраас массыына көлөһөлөрүн кыһан, иккис тыын биэрэннэр кэтэрдэллэр. Эргэ көлөһөлөртөн илиинэн илиинэн хахтыбыт бэйэбит кыһаммыт эргэ көлөһөлөрү холобур хаҥа көлөһө хыына тэбэп буолар дьон даҕаны хыына түрдээн хаалыан сөп. Ол иһин бу эргэ көлөһөлөр бэйэбит онтон-мантан буламмыт кыһан оҥоробут. Манна оҥоһуллубут вездеходтар Саха сирин араас муннуктарыгар түҥ тыаҕа уулаах, хаардаах, маардаах, бадарааннаах сирдэринэн тургутууну ааһаннар дьон сэҥээриитин ылаллар. Манна оҥоһуллан тахсар вездеходтар ыйааһыннара чэпчэки буолан, ону тэҥэ көлөһөлөрүн үрдэриилэрэ намыһах буолан, ойуурунан, ону тэҥэ уунан хайа баҕарар сылдьар кыахтаахтар. Туохтан да толлон турбат дьоҕус көлө бу хас биирдии тыа эр киһитин ыра санаата. Маныаха техника бэйэ иһигэр оҥоһуллан тахсара наадыйааччыларга сакаастаһалларыгар да судургу. Биир үксүн вездеходтарга ыраах суола-ииһэ суох сирдээх хоту улуустар наадыйаллар. Биһиги бөлөхпүт устар кэмигэр Уус Дьааҥы олохтооҕо Иннокентий Томскай эрдэттэн үлэспит техникаларын тиэйэн барардыы кэллэ. Биһиэхэ буоллар сайын сайын өлдөрбүтүгэр балыкка уу астарбытыгар биһиэхэ бөһүөлэккэ маннык уу эмиэ проблема буолар. Ыраахтан бастабыт, 5 километрдээхтэн бастан олоробут. 12 киһилээх дьоҕус тэрилтэ билигин да былаана киэҥ. Ол курдук тыа дьонугар утары баран кредиттааһын көрүҥүн сыыйа-баайа киллэрэр баҕалаахтар. Ону тэҥэ өссө күүстээх, кыахтаах вездеходтары оҥорорго ылсыахтара. Роман Дмитриев, Максим Бурсов, Вести.